Monti tou, zente cara. Ponimus contivizu cun premura. Partimus totas trese a s'avventura, si sa sorte non restat gai avara. Sa chi como pro fagher custa gara nos dana sos tres regnos de natura. De custu patrimoniu naturale deo canto su regnu minerale. S'atentzione est perfeta e rara. E sos impignos nostros non sun vanos. Ch'a mie puru unu billete in manos mandades tema primu 'e custa gara. S'iscritura fit limpida e chiara e mi l'apo leggida a ojos sanos. Sa parte chi m'est bessida mi nde leo e su regnu animale l'apo deo. Su comitadu at tantu riguardu de custu tema chi s'est fatu mere. A issu nois lu devimos crere ch'est interprete de su cantu sardu. Su regnu riccu est toccadu a Bernardu, Masala est de sas bestias in podere. E unu nd'at restadu Samugheo, su regnu vegetale lu tenzeo. A restare sempre in cumpagnia. Non b'at motivu 'e nos trattare male. Però Pazzola at nadu puntuale, su tema mannu est in sa manu mia. Ca su regnu animale e vegetale lu possedimus in sa terra ebbia. Su regnu minerale lu est diversu ca est presente in totu s'universu. Cun bona volontade e cun animu. Bintramos in su palcu in argumentu. Cust'argumentu chi contat su primu no at esser su meu su lamentu. Si 'ois azis unu regnu frimu ei su meu est sempre in movimentu. Gai regnu animale lu an giamadu e si est animale est animadu. Deo a Deu no fato giudiziu ca proite est eternu e immortale. Si at fatu su mundu in generale Esistit sa virtude ei su vitziu. S'umanidade però at tentu initziu dae su regnu meu vegetale. Da chi Eva sa mela mandigadu A fagher fizos tando at comintzadu. Pazzola comintzende. Initziadu. Bisonzat sa proposta 'e la rigùere, no poto narrer ch'epat isbagliadu. Pero Deus s'omine at impastadu, at agasiadu unu punzu 'e piùere. In cuss'atu pretzisu fit seguru, s'omine paret minerale puru. Sa manca ti collocas tue no podes ruer in inciampos. Già chi in montes, costeras e in campos has alvures mannas medias picocas. E tando t'as atacare a sos rampos e Bennardu s'atacat a sas rocas. E a sos animales si m'ataco e de los carignare no m'istraco. Sa parte mia in cue est delicada, magari Zizi epat postu s'arena. In su giardinu oro no bi nd'ada e no si misciat mancu zente anzena. Fit un'arvure de frutta piena, nde 'oddit una e si l'at mandigada. E dae cussu regnu est in totue naschidos issos nois e tue. Ispalghende in sas undas s'est sa vela. Ma su 'entu propitziu no est torradu. Pazzola cuss'idea bogadela, cun cussa non ti dana fama o gradu. Si Eva at mandigadu cussa mela, da sa mela at cummissu su pecadu. E si cussu pecadu no est mortale, lu devimus a su regnu vegetale. Da sa mela sas feminas si fiscian. Si naro custu, Antoni, no t'ispantes. Però varias ratzas chi si miscian animales lizeris e pesantes. Da sas formigas a sos elefantes e-i sos rettiles chi in sa terra istriscian. Sa terra ca est bassa e est de sos graes, s'altura pro puzones e pro aes. Comintzat dae fizos unu paju, poi b'est su pius minore. S'annu ja no fit sempre in favore, dae abrile finamenta a maju. E faghiat Cainu de massaju, mentre invece Abele fit pastore. Trabagliende sempre ponzende bundu, preparende alimentu pro su mundu. Però su tema meu, a partes tantas, est de dovere como chi mi esprima. Deus sa terra l'at criada prima. Poi in sa terra at postu sas piantas. E ca su regnu 'e Masa b'at istima sas feras collocadu at totu cantas. Piantas feras de tantas genias sunu totu vivende in palas mias. Lassami istare pelea ca inu faghin ateras cosas isviluppu. E cuntempla s'edenicu giardinu ue sos animales sun in gruppu. S'anzone a su fiancu 'e su lupu, su leone a sa columba istat vicinu. Sos animales allegros e in vida ei sa frutta tua est proibida. Cando Deus su mundu l'at ponidu, intendidemi custu paragone. Barant'annos cun d'un'alluvione e cumprendimos it'at sutzedidu. Noe poi at mandadu unu puzone, sa pedra 'e Zizi ja non nd'at batidu. Ca s'est iscutu a sa richesa mia e che l'at giutu unu rampu d'olia. Però su tema meu at dadu iscola e totu cantos podides ischire chi s'avvertèntzia 'e Deus una sola ma s'òmine no at chèrfidu ubbidire. Tando s'umanidade pro punire no at giamadu a Masala o Pazzola. Giamat su regnu meu principale e mandat su dilùviu universale. S'eternu Deus e supremu Re si mandat su dilùviu universale. Già no at mancu pensadu pro de Noe costruidu un'arca navale. Ma intre s'arca che ponet Noe una copia de dogni animale. No pensat a salvare sas piantas, su vegetale chi tue ti cantas. Oh Mariu no so insuperbidu, si unu regnu 'onu mi est tocadu. Noe abberu s'ordine at retzidu pro aer ogni ispetzia salvadu. E pro si aer s'arca costruidu cantas piantas nd'at segadu. Un'arca manna 'atida a concluos dat alloggiu a sos animales tuos. Solu su regnu meu at cosas bellas. Tenz'apo solu deo sa fortuna. De aer sempre deghe in sas pagellas, pagellas gai no b'at ateruna. A mie mi appartene sole e luna e m'appartenen totu sas istellas. Possedo cussas partes totu cantas chi no b'at animale ne piantas. Sala mancai ses subra 'e su palcu 'e Marieddu. Gai inoghe allunga sa barranca aberi su balcone un'acanteddu. Anda e torra sa columba bianca ma no bi torrat su colvu nieddu. Sa columba ubbidiente andat e benit a su colvu a torrare no cumbenit. Su colvu ammenta est sempre tou amigu chi s'est immentigadu 'e su viaggiu. Tue lu ses pastore as coraggiu cando s'annada mala dat castigu. Das a su bestiamine foraggiu, fae cun trigu moriscu e cun trigu. Ca senz'erva su tou bestiamine in Silanos ti morit de su famine. Mirade in diferentes orizontes. Ue su regnu meu tenet bantos. Ue sos montes cumparin tantos, ma no mi bastan solu cussos montes. In ue bi at diversos impiantos, ue b'at autostradas e b'at pontes. Finas de sos metallos orgogliosu, s'oro su minerale pius pretziosu. Pro piaghere no mi dias motivos, Azzola, e no m'abbasses sos umores. Sos similes a nois abitadores, mancari legos fini totu ativos. Cussos fini in sa terra primitivos, ma ammentadinde fin totu pastores. Comente so eo pastore in Silanos, ca no fin che a tie ortulanos. Comente cheres Mariu t'arrisca, deo t'atopo a tie a dogni istrada. In campagna b'at frutta vellutada, su manzanu ancora est pius frisca. E si pro casu mezus no bi nd'ada, t'atatai puru de figu morisca. Ca cussa puru ti solet nutrire, sa pedra 'e Zizi est mala a digilire. Sa pedra non si papat che-i sa peta. Issa no est bona pro. Canta fantasia in cussu regnu est sa parte cumpleta. Ca pro nascher su fizu de Maria non preferit de linna una pinneta. In cussa notte de astros alluta at preferidu 'e nascher in. E cun animu serenu. Pro su Salvadore Nazarenu in d'un'istalla che siat naschidu. Su fenu 'e pazola li faghet de nidu e su 'oe l'iscaldit cun s'alenu. Ma cun iscusa. S'alga chi non mi appaghes cun su minerale ite bi faghes? Cristos est criadura beneita, in manna li naran su Nazarenu. Sa grutta tua fit umida e fritta, a malapena che 'ogat s'alenu. No teniat ne manta e ne banitta, lu corcat solu subra su fenu. Ma sa parte de Zizi est sempre cudda, chi dat cosa meda e no dat nudda. Deo de cosa meda so provvistu. Tue pazola non nde das cunfortu. E non nde faghes nemancu acquistu, cun cussu regnu tou ses in tortu. Si chircamus ancora Gesu Cristu, in d'una rughe 'e linna lu ana mortu. Ma su sepulcru 'e pedra li dat gradu, ca da sa pedra est resuscitadu. Però no b'istes a sa morte apitu, ca mancu cue no b'intrat niente. Erode Antipa su re so di Oriente at bandidu un'istrage un'edittu. E che setzen a Gesus a su molente che lu leat finas a s'Egittu. E cant'est bella a s'Egittu sa fua ma cussa Zizi no est proa tua. Innanti d'ispirare in su Golgota e de l'iscuder sa lantza Longinu. S'ultima chena est bistada connota, doighi apostulos tenet vicinu. Dividit a issos sa pagnota e in pius una tatza de 'inu. Est totu vegetale postu in cue, nara ite l'as cumbidadu tue. Deo naschende l'apo beneitu. Da su sepulcru torradu est vivente. Ca su podere meu est infinitu, su regnu meu in totu est presente. S'andamus in sas terras de s'Egitu, de Masala ch'est mortu su molente. Che monumentu in cussa dimora, sa piramide mia b'est ancora. Gai in sas abbas pazola rinfrisches e daboi ti colcas in s'arena. Sa tua no est istrana cantilena cuntentu chi ogni cosa isches. B'at binu e pane in s'ultima chena però Cristos moltiplicat sos pisches. E bi so deo e bi ses tue ancora pius a prestu Bennardu ch'est fora. Ma ja tentat de si fagher rejone, sa parte sua no l'at baratada. Dogni natzione chi chimbe continentes ch'ada. S'Amazzonia est unu pulmone pro more chi s'aria nos dada. Si andat male cussa foresta Morimus totu cantu a buca aberta. Canta richesa amus in cunsigna. Ma totu est a su regnu minerale. E da poi s'impresa pius digna. Dende pro dogni istadu unu signale. De sàndalu a sa forma sa Sardigna e s'Itàlia a sa forma 'e s'istivale. Girende custu mundu totu intreu est dogni forma in custu regnu meu. Chi sas piantas prosperas e sanas duren nemmancu fae e trigu. Erva si 'estit de fozas de figu gai si cuat sas birgonzas mundanas. Ma totas chimbe sas ratzas umanas ammentadinde in tempus antigu. No giughian che tue 'estire bellu si 'estian de peddes de camellu. O Mariu collega e car'amigu, no ti naro a t'istare a sa muda. Chirchende a Eva in su tempus antigu, mancu ti poto narrer porco Giuda. Daghi Eva s'est agatada nuda, Si est bestida de fozas de figu. At a fiza sa prima sartoria, l'at agatada in sa richesa mia. Ma cando mai non poden zocare variadu inoghe? Lassamus como a Eva Mariola. Chi a sa brama sua at dadu isfogu. Su regnu meu est mere in dogni logu. Issu bos podet fàghere manna iscola. Si in unu buscu passat unu fogu, arrivederci Masala e Pazzola. Nisciunu de issos vida manifestat, mentre su regnu meu intatu restat. Dae cando a tzertas cosas ti atacas, caru Pazzola isbaglias, ti nde abbiza. Sa 'idda nostra est una meraviza e non sun boidas totu sas busciacas. Chi 'erveghes bi nd'amos duamiza e bi tenimos setemiza 'e 'acas. Sa 'idda silanesa est bidda ricca in Sennori b'at solu figu sicca. Gai bestiamine ja bi nde antas e conta in mesu riccu e de ammiru. Ma subra custu palcu inue cantas e ue che lu 'ogas su respiru. Ca taulas de. Palmas tenimos a giru. E sa Cadua seletzionada subra su palcu non nde l'an pigada. Bois non nd'azis de possedimentos. E ispiego deo su motivu. S'omine ch'est dotadu de talentos in custu regnu meu est pius ativu. A da chi fit ancora primitivu diversos at tentadu isperimentos. In modu chi su fogu 'enzerat fattu at postu duas pedras a cuntatu. Lassa ch'istare su fogu in sa chea e a l'atzender no l'apas a usu. Maremma cun Romolo an in bidea de usare s'aradu e no su fusu. A chie 'idet puzones de piusu cussu devet fundare s'urbe dea. Romolo l'at contadu pius puzones e at dadu a Roma sas fundatziones. Sa 'idda mia in d'una poesia, ma sa Lissara mi l'as criticada. B'at ortos de 'irdura profumada e frutta 'ona e bona e primadia. Pius de una 'inza piantada no bi mancat piantas de olia. E invece in sos tuos ambientes b'at baccas meda ma meda molentes. Ma non sighedas goi custu atritu. Cheret sighidu in paghe custu cantu. Su regnu meu est nende totu cantu chi siat dae Deus beneitu. Si morit unu riccu in campusantu at una tumba 'e marmaru o granitu. Si morit unu chi est nullatenente at una rughe 'e linna solamente. A la pones mente ti mezoras no mi 'ettes in cara sos difetos. Ca Samugheo est una 'e sas dimoras ue capolavoros ch'at perfetos. Sa 'idda de sas mezus tessidoras cun faunas, cun burras e tapetos. Ma persistende sa caristia chi s'est sichende sa 'ide cun s'olia. No est morzende su terrinu sardu, mi paret ancora chi est caru. Su regnu vegetale dat riparu e s'at a mezorare pius tardu. Unu poeta ch'est bravu Bernardu, li ponimus una corona 'e laru. Invece in sa conca 'e Marieddu ja b'istat bene pesso un'aineddu. Istare in paghe. Chi non dat isfortuna. Faghides dogni tantu una minetta. Ma non bi cheret minetta peruna prite bi cheret sa paghe perfetta. Cuddos chi sun andados a sa luna nd'an batidu de pedra una sachetta. E unu cras si arrivan a Marte nemmancu inie bi tenides parte. Tue Bennardu in sas rocas picas su regnu minerale as in fortuna. Sa parte tua est un'ateruna e nde sias fieru ca est rica. Però ammentadinde chi a sa luna innanti ch'an ispedidu a Laika. E a daboi ch'an 'idu a mie ma tue ite bi faghes inie? Eo m'abbarro in sa terra mia, inue sun sos abitadores. Torro a sa nue a narrer bos cheria, su pius riccu est unu 'e sos amores. Su mese marianu est pro Maria, chi la 'estin de rosas e fiores. Unu mese istat gai sa capella, Finas Maria paret pius bella. Fazola t'ispiego puntuale. Sa parte mia bi cheret cumpagna. Osserva tue in custu istadiale. Comente durat tropu sa sicagna. As bidu tota canta sa campagna ca mancat s'abba est totu andende male. S'abba 'e su regnu meu est preferida inue no b'est issa no bi at vida. Maria fiores dat sa zente bi andan cun sos mattulos in manu. Ma su delfinu est intelligente chi imitat su faeddu de un'umanu. Cantat su cucu annuntziat beranu e si cantat s'istria morit zente. Ma isperamos una cosa sola chi cantet in sa cobertura 'e Pazola. Morimus totu mannos e minores in Samugheo e in aterue. Ammito si su bechinu est in cue ti adornat sa tumba cun valore. Si in casu Marieddu moris tue Pazola ti regalat sos fiores e a Zizi che li mando s'invitu ti dat una tumba de granitu. Tocamus ferru pro iscaramantzia. Pro su cuntzetu chi Mariu at batidu. No b'at motivu da sa parte mia in cust'ora m'intèndere afligidu. Nois ischimus totu. S'istrìa in d'una pianta non faghet su nidu. Agatat in sas roccas pius recreu, su nidu faghet in su regnu meu. Persona chi de me cantas infattu ti prego chi no sias fora 'e sè. Chi morza como no est momentu adattu si no sa zente pianghet pro me. Ma soe iscutina su pê sa cara si samunat su 'attu. Et est in arrivu unu temporale cant'est intelligente s'animale. No cherzo morrer ma poi de tantu tue puru ammenta istas arressu. E si ti ch'accumpagno cussu cantu no l'ap'a faghere pro interessu. Daghi ses reposende in campusantu ses sutta una pianta de cipressu. E in cue sa tua anima sola ses a s'umbra de su regnu 'e Pazola. Est bella s'armonia tota canta. Como chi de brigare azis cessadu. Sighinde s'argumentu canta canta a bois canta cosa apo donadu. Su die chi bos ana battizadu bos ana postu in fronte s'abba santa. E pro dare sapientzia signale a s'abba santa bi ana aggiuntu sale. S'altare sacru e santu unu casteddu Bennardu canta sa precisione. Benit battizada ogni persone cun sale in limba e abba in su cherveddu. Ma Sant'Antoni at unu porcheddu, Santu Juanne jughet un'anzone. Dognunu un'animale at pro emblema e faghen parte a custu meu tema. Sa parte mia est sa mezus cumpagna chi epat connotu ogn'individuu. Dae sa pianura a sa muntagna parfet sempre unu regnu fozidu. E cant'est pius bella sa campagna cando su 'irde totu est bambidu. Ma chie ponet fogu in su momentu cancu lu brujan che Santu Larentu. Como finimus totu in bonumore. Ed est dovere de ispiegare chi sun tres regnos ligados a pare e chi tenen su massimu valore. E nois non podimus iscontzare su chi at fattu s'Eternu Criadore. Su mundu chi at criadu est totu esattu e lu lassamus comente l'at fattu. Lasso su tema e riposo. Sevidas totu e fit bassu, diria metro e mesu e fit antigu. Intzegada a Polifemu cun sa figu ma s'atacada a sa lana de unu masciu. Usat su vegetale pro difesa s'animale l'at fatu de salvesa. Si la finimus in paghe e amore, penso d'accordu est totu su paese. Si giamamos a su re de sos rese, ch'est fizu de s'eternu Criadore. Esser bistadu issu su fattore, cheret narrer bi cheren totos trese. E mezus importantzia si diana e gridamos beneitos siana.